and interpreting facts, numerical and non-numerical facts, which these facts we call it data. ในเรื่องของสถิติคือศาสตร์อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ในการเก็บรวบรวมจัดการและก็นำเสนอในเรื่องของตัวเลขให้มันออกมาในรูปแบบของความเป็นจริงหรือการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั่นเอง For example, what you are doing now in your research, in your project, is that you are collecting data. You are going to the field and you are collecting data. You are measuring the peppers, the plants. You are weighing how much kilograms. I don't know, everyone has its project. But this is what you're doing. You are collecting information. You are collecting data, facts. And then you are going to interpret this information. You're going to try to understand what does it mean, all this information that you collect. เราก็มาดูตัวอย่างของโปรเจกต์ที่เราทำกันอยู่นี่แหละว่ามันตรงกับสิ่งที่เขาพูดไปหรือเปล่าว่าการทำสถิติมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการชั่งเป็นการวัดเอาข้อมูลเหล่านี้มาจัดการแล้วก็นำมาดูที่ว่าเราสามารถได้อะไรบ้างจากข้อมูลเหล่านี้ What do we use statistics? First of all, we use it as a discipline of its own right, meaning that there are people, this is what they are doing. They are statistics. For example, you have doctor, you have engineer, you have people that you do statistics for a living. สำหรับงานวิจัยหรือว่าในเรื่องของสถิติเราจะเอาไปใช้กับใครได้บ้างไม่ว่าจะเป็นทุกอาชีพเป็นหมออาชีพต่างๆล้วนแล้วจะต้องเอาข้อมูลทางสถิติไปใช้ในการทำงาน Okay, but usually we use statistics for research in other areas, in other fields. Almost everything that we are doing in life, we use some kind of statistics. แต่แท้ที่จริงแล้วในเรื่องของสถิติเราเอาไปใช้ด้านใดบ้างส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการทำงานวิจัยตามภาควิชาต่างๆนะครับคำว่าฟิลแปลว่าแปลงก็ได้หรือว่าแปลว่าวิชาต่างๆก็ได้ For example, we use it to have general conclusions, to understand something in other applications. When we're talking about politics, when we're talking about sport, when we're talking about business, many times we use statistics to understand the politics, the sports, and the business. ยกตัวอย่างเช่นว่าเราเอาสถิติเรื่องของการดูตัวเลขเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างเอาไปเพื่อที่จะหาบทสรุปในเรื่องของเกี่ยวกับข้อมูลทางการเมือง politics ตัวนี้แปลว่าเรื่องของการเมืองหรือว่านโยบายหรือเอาไปใช้ในเรื่องของการกีฬาก็ได้ I will give some examples. Do you like basketball or football? What do you like, basketball or football? Football? Football. Kickball. Snooker. I have football team. เขาก็มีทีมฟุตบอลของเขา I have football team, very good football team. And I want to buy one more player for my team. I have only, let's say,
million to pay for my player. One more player. I want to find out what player is the best player and to bring him to my team. เขามีทีมฟุตบอลทีมนี้เป็นทีมที่ดีมากๆและเขาต้องการที่จะซื้อตัวผู้เล่นเข้ามา1 คนซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาเล่นในทีมของเขาอีก1 คนซึ่งค่าตัวอยู่ที่$1 ล้าน I have 2 players I'm thinking about to buy for my team. Player A and player B. Which player is better? How do I know which player is better for my team? แต่การที่จะไปเลือกซื้อนักเตะของเขานั้นเขาก็มีอยู่2 ทางเลือกผู้เล่นคนที่1ก็คือผู้เล่น A กับผู้เล่น B แล้วเราจะเลือกคนไหนล่ะที่จะซื้อตัวเข้ามาระหว่าง A กับ B นี้มาดูวิธีกัน I think what I will do, I will look, I will go to the game and I look at the player, how do they play? And I will try to understand how good are they. So I'm going to game number 1. No, I'm going to one game. I'm going to one game. Player A, he plays 65 minutes. He make 4 passes. Okay? You know what is pass? To pass one to me to another player. The ball. ทีนี้เขาไปดูเกมการเล่น1 ครั้งของนายเอที่เป็นผู้เล่นฟุตบอลเขาสามารถเล่นได้65 นาทีคนแรกแล้วมีการส่งบอลอยู่4 ครั้งรู้จักส่งบอลไหม ส่งยัดไปครับอุดรไปหนองคายว่า ส่งจากอุดรไปหนองคาย Okay. So player number 1, player A, he plays 65 minutes. He passed the ball 4 times from one player to another player. He have no goals, no points, and he did 1 foul. Okay? This is player A. ผู้เล่น A เล่นมีกำลังอยู่ได้65 นาทีส่งบอลทั้งหมด4 ครั้งด้วยกันไม่สามารถทำประตูได้เลยแล้วก็ทำฟาวล์อยู่1 ครั้ง Very good. It's okay. นี่คือข้อมูลที่เก็บได้จากผู้เล่น A. Okay. Player number 2, player B, he plays 72 minutes, 7 passes, 1 goal, no fouls, no yellow card, no red card. ผู้เล่น B ทีนี้เล่นได้72 นาทีส่งบอลอยู่7 ครั้งทำได้1 ประตูและไม่มีทำฟาวล์ไม่มีใบเหลืองใบแดงอะไรเลย Okay? Okay. Which player is better? Which player I can take $1 million, I give to player and say you can't play for my team? A or B? B. B. He played more time. Where is it? No. He played more time. He passed the ball more times. He has 1 goal, very good. No fouls. Of course, player B. But would you like to go and pay $1 million if you only see 1 game of this player or this player, only 1 game, and you pay $1 million? ทีนี้สำหรับนาย B ก็ได้เปรียบในเรื่องของข้อมูลและเราจะทุ่มเงิน$1 ล้านเพื่อที่จะจ่ายซื้อตัวนาย B มาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราได้ดูการแข่งขันเพียงเกมเดียวเท่านั้นเราจะยอมจ่ายไหม No. What do you think you need to do? เราคิดว่าเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราเป็นผู้เลือก ดูเกมต่อไปเกมตัดสินเกม Look for 10 game Look for another game. Maybe look for 5 games or 10 games. And to understand each game, maybe
This is game number 1. Maybe next week, game number 2, player A, 90 minutes, all the game. Very good. 10 passes, 1 goal, 0 fouls. This player, only 15 minutes. Why 15 minutes? Because he kicked 1 player, red card, 1 foul, red card, red card, go out. ถูกใบแดงครับผมเป็นเตะขาเขา So เล่น no, 5 นาที no passes, no goals, only 15 minutes, go out because you take red card. This is statistics. This is statistics for sport. I look many times, 1 game, 2 games, 3 games, 10 games. I do statistics. How many times player A is playing every game? How many passes? Maybe today is not good, tomorrow better. Maybe he's always good, maybe he always not good. Maybe sometimes up, sometimes down. This is statistics for sport. มาดูเกมที่ 2เราก็เห็นแล้วว่านาย B กับมีข้อมูลที่ด้อยกว่านาย A นี่แหละคือการนำสถิติมาปรับใช้กับการกีฬาถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะซื้อตัวนาย A หรือนาย B เราคิดว่าจะซื้อคนไหนทีนี้ Okay? Yes? ตัววิทูเอ มันต้องดูต่อไป I need to, I think we มันต้องดูเกมต่อไป look another game. Maybe I want this one because it's strong. Okay? So we use statistics for many, many things. For business, for science, for farming, for sport. All those things we are using statistics. นี่แหละก็คือความสำคัญของสถิติที่เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นทำงานวิจัยกีฬาเกี่ยวกับธุรกิจการเมือง Okay, let's talk about the language of statistics. Basic terminology. What words, what language we're using when we use statistics. ทีนี้มาดูข้อมูลพื้นฐานในเรื่องของภาษาที่เราจะใช้ในเรื่องของการศึกษาทางสถิติ เราจะใช้ภาษาอะไรบ้างที่มันเป็นคำศัพท์เฉพาะ First, we have the process of getting the statistics. Number 1, we collect the data. For the example before, we go to the game and we look at the player and we write how many minutes, how many goals, how many passes. This is collecting the data, number 1. ข้อแรกเลยก็คือสิ่งที่เรามักใช้กัน และที่รู้จักกันก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูล Like you are doing now with your research. You're going to the field, you are looking at the peppers, at the plants, measuring, weighing, looking, collecting the data. อย่างเช่นตอนนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลเราก็ได้ทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเข้าไปเก็บข้อมูลช่างพริกช่างอะไรต่างๆเนี่ยนะเก็บข้อมูลทางสถิติ Number 2, organizing the data, the information in tables. This is table, but we are talking about this is table, okay? This is the table. Organizing all the information in table. ทีนี้ในข้อที่ 2เราจะต้องมีการจัดการข้อมูลนำไปใส่ในตารางนำไปใส่ในเทเบิลนะครับคำว่าเทเบิลนี้ก็อาจจะเป็นโต๊ะก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ศัพท์ที่เราใช้มันเกี่ยวกับเรื่องของตารางตรงนี้เทเบิลชนิดนี้ Okay. Number 3. Number 3. We are summarizing. We are getting all the information and we put it with graphs and calculations. We want to understand what do we understand from this data, from all the information. หลังจากที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลจัดข้อมูลใส่ลงในตารางขั้นตอนที่ 3 ก็คือ การนำเอาข้อมูลนั้นมาสรุป
ทำเป็นกราฟ Number 4 and number 5, analyzing the data. And number 5, interpreting the results, is to try to understand something with meaning, something meaningful for me from all this information, from all the data. What do I understand? How can I use all this information? หลังจากที่เราทำเป็นกราฟมีการคำนวณข้อมูลออกมาเรียบร้อย เรานำมาวิเคราะห์ แล้วก็นำเสนอผลลัพธ์คำว่าวิเคราะห์ก็คือหลังจากที่เรานำออกมาทำเป็นกราฟเรียบร้อย ข้อมูลมันถูกสรุปออกมา เราจะได้อะไรจากข้อมูลที่เราเห็นอยู่นี้เราสามารถตีความอะไรได้บ้าง นี่คือการวิเคราะห์ Okay, we have many examples. เราก็จะมีตัวอย่างมากมาย Okay, if you ข้อ want สุดท้าย the, ก็คือการนำเสนอ if you want the presentation, you can come and give you the presentation. การงานคนไหนก็มาเอาของอาจารย์ได้จะไปจดทีละคำมันบ่ทัน We have two kinds of statistics, descriptive and inferential. Descriptive statistics is when we describe, when we are writing what we are seeing. And this is steps 1, 2, and 3 from before. Collecting the data, organizing in tables, and putting in graph. ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลทางสถิติ มันก็จะมีอยู่3ขั้นตอนแรกๆก็คือเขาบอกว่าขั้นตอนที่1ถึง3ขั้นตอนที่1ถึง3ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูล ในเรื่องของเอาข้อมูลไปใส่ในตาราง แล้วก็นำมาทำเป็นกราฟ Okay? Inferential statistics is step 4 and 5, meaning that we are getting the conclusions. We are getting the information out of the data. We are trying to understand something that has meaning, business or money or some other use for me from all this information. หลังจากที่ทำข้อ1ถึงข้อ3มาแล้ว เราเหลือข้อ4กับข้อ5ข้อ4กับข้อ5ก็คือการตีความจากข้อมูลที่เราได้มา หลังจากที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลทำมาเป็นกราฟเรียบร้อย ข้อ4กับข้อ5ก็คือการตีความว่า ข้อมูลที่เราเห็นนี้น่ะมันบอกอะไรกับเราได้บ้าง Example, business. I want to say I have business for cell phones. I know cell phones is very, very good. Everybody has cell phone. Almost everybody has cell phone. So, it is good business. Yes. It is good business to sell telephones, to sell cellular phones. Yes or no? ทีนี้อาจารย์เขาจะเอาตัวอย่างมาพูดถึง เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายโทรศัพท์มือถือเซลโฟนก็เป็นโทรศัพท์มือถือ เขาบอกว่าในห้องนี้นี่คนส่วนใหญ่ใช้โทรศัพท์มือถือ เราคิดว่าเขาจะทำการขายโทรศัพท์มือถือดีหรือไม่ดีสำหรับนักศึกษาในห้องนี้ เราคิดว่าเขาน่าจะทำธุรกิจดีไหมทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายโทรศัพท์มือถือไม่ดีครับทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งไหมครับ Good or bad? Do I want to have business for cell phones? Yes or ก่อน no? ที่จะมีคำถามก็คือเขาก็บอกว่าเขาเห็นนักศึกษาใช้โทรศัพท์มือถือกันเกือบทุกคน หรือว่าทุกคนเลยแหละ มันจะดีไหมถ้าเขาเป็นผู้ประกอบธุรกิจ ถ้าเขาจะทำธุรกิจขายโทรศัพท์มือถือ เนื่องจากว่าเขาเห็นพวกเราใช้โทรศัพท์มือถือกันทุกคน ไม่ดี ไม่ดี ดีหรือไม่ดีถ้าทำธุรกิจนี้ ดี ลดโลก พูด Yes or no? No. Good? Good and no. Good? Yes? Who has cell phone here in this class? How many people have cell phone? ใครมีโทรศัพท์มือถือครับในห้องนี้ ไอโนครับ You don't have, okay. From 50 students and teacher and everybody, maybe one, maybe two, no cell phones. Everybody cell phones, yes?
แสดงว่าคนส่วนใหญ่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น2-3 คนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ So it is good business. Everybody wants cell phone. I bring cell phone and I give to you. I sell. You give me money. I give you cell phone. I am very rich. I am very happy. Yes. เขาก็เห็นคนส่วนใหญ่ใช้โทรศัพท์มือถือเขาก็เลยเห็นช่องทางธุรกิจก็เลยไปซื้อโทรศัพท์มือถือมาขายให้พวกเรานี่แหละเอาโทรศัพท์ให้แต่ละคนแล้วก็จ่ายเงินคืนมาอีกทีนึงเราคิดว่าธุรกิจนี้มันจะโอเคไหม ไม่ นะ เขามี Yes or no? No. Why not? มันแพง เขามีอยู่แล้ว Why not? Everybody likes cell phone. Everybody has cell phone. Let's sell more telephones. Why not? ก็ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือไหมทำธุรกิจนี้ทำไมจะไม่ดีล่ะ มีแล้ว ฮะ มีแล้ว รุ่นใหม่ก็ออกมา ซื้อปุ๊บรุ่นใหม่ก็ออกมาฉะนั้นแล้วเราคิดว่าดีหรือไม่ดีล่ะทำธุรกิจนี้กูดหรือโนกูด ขายสิ่งมันจะขึ้นไปขายสิ่งขายจานเทียม ไม่เราเป็นผู้ประกอบการน่ะเราจะดีหรือไม่ดี มีรับประกันชีวิตไหมครับ กูด Good. Good. Okay. โนกูด I don't know if it's good or not good. I need to think. I need to do research. I need to do statistics. สิ่งคือ Let's see. 50 people, 50 students. 20 คน 50 students. We have, let's say, 47 cell phones. เรายังไม่ทราบหรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดี จะต้องเอาสถิตินี่แหละมาใช้ในการทำธุรกิจทีนี้ This is about 97%. If 97% of the students have cell phones, then it's good. Okay? But, let's see. How many cell phones are old? How many cell phones new? Or let's ask, how many times one man buys cell phone? Every 1 year, every 2 years, every 4 years? I don't know, I'm asking. every month Every month. You find new cell phone every month. You have a lot of money. I don't ทุกเดือนเลย change. มีนักศึกษาอยู่50 คน จากตัวเลขที่เขาได้มา คิดซะว่ามีนักศึกษาอยู่47 คนที่มีโทรศัพท์มือถือ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 97% ของนักศึกษาในห้องนี้มีโทรศัพท์มือถือ ทีนี้เขายังไม่สามารถตัดสินใจได้หรอกว่าจะทำธุรกิจนี้หรือเปล่า มันจะดีหรือไม่ดี เขาจะต้องไปเก็บข้อมูลมาอีกว่า Okay. เขาจะมีการซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่หรือเปล่า หรือใครมีเครื่องใหม่แล้ว หรือใครยังใช้เครื่องเก่าอยู่ แล้วเขาจะซื้อทุกๆปี ทุกๆ2 ปีหรือทุกๆ5 ปีล่ะ Okay, how many of you change cell phone every year? มีกี่คนครับที่เปลี่ยนโทรศัพท์ทุกๆ ปี เอาข้อมูลความจริง Every year. ทุกเดือน ทุกเดือน ไม่ให้โจทย์อยู่ที่ทุกๆ ปีนะผมโจทย์อยู่ที่ทุกๆ ปี Every year. ทุกๆ ปี 1, 2, 3, 4, 5, 6, let's say 10 people. Okay, 10 people. คิดซะว่า10 คนก็แล้วกัน How many people change cell phone every 2 years? ทุกๆ 2 ปีนะครับ ทุกๆ 2 ปี เมื่อวันพันพี่ Let's say ไม่มีตอนวันพันพันก็เป็นเอง เอาค่าเฉลี่ยของตัวเองมันจะมีพวกที่ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ทุกเดือนครับ Okay, let's say 12 people. 1, 2, 3, 4, 5, 12 students. สมมติว่ามี 12 คนก็แล้วกัน เปลี่ยนทุกๆ 2 ปี How many students change cell phone every 5 years? ทุกๆ 5 ปีล่ะ มีกี่คนครับ 5 ปีนี่ขั้นได้พอดีแล้ว 5 ปีอายุโมยกมันเป็นอย่างรับหมดเลย Oh, everybody here. ก็ที่เหลือแหละก็มีตัวเลือกทุกอย่าง การที่เคลื่อนไหวตัวเองตามมันจะทำให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นให้ โอเค ยิ่งเข้าใจ One time I have cell phone 7 years.
Me, I have cell phone 7 years, don't change. Okay. Focus. So, now I have all the data. I did step 1, 2, 3. I collect the information, I collect the data. How many students? 50. How many students have cell phone? 47 students, 97%. I get how many times you change cell phone. I get all the information. I write in table, I put in table, okay? This is table. Okay? ทีนี้สำหรับขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 3 ที่เราพูดมาเมื่อกี้นี่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 3 ที่เขาเรียงลงมา ก็คือเราได้ทำมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเอาข้อมูลลงมาใส่ในตารางจัดการ Now, step 4 and 5, I want to know information, to getting the conclusion, to understand, okay, I have so many numbers, but what do I understand from these numbers? This is step 4 and 5. ทีนี้ขั้นตอนที่ 1 ถึง 3 เรียบร้อยแล้ว เขามีข้อมูล เขามีตัวเลขต่างๆ ข้อมูลเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ ทีนี้เรามาทำสเต็ป 4 แล้วก็สเต็ป 5 ขั้นตอนที่ 4 และขั้นตอนที่ 5 ว่า เราจะได้อะไรจากข้อมูลเหล่านี้ล่ะเราจะสามารถตีความอะไรได้จากข้อมูลเหล่านี้ Okay, if I look, now I want to understand. From this example, if I see everybody or half of the group, 50%, has old cell phones. The people here don't like to change cell phones very much. Okay? Maybe I say, never mind, for this part, these people, only 20% of the students. It's not a lot of people, but they like to change cell phone all the time. So maybe I come with new cell phone and I will sell them new cell phone. And they will buy, and this is good business for me. I don't know. I need to check how much money. But now I have all the information. Now I can understand from this table, from this research, for my business. I can understand. สำหรับถ้าเกิดว่ามันไม่เคยมีตัวเลขเหล่านี้เลย ถ้าเกิดว่าเขาเช็คไปแล้วไม่มีนักศึกษาคนไหนที่มีโทรศัพท์มือถือเลย มันก็ยังดีที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือมาจำหน่ายให้นักศึกษากลุ่มนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่ดี แต่ตอนนี้เขาก็จะมีข้อมูลที่เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า มันก็มีทั้งซื้อทุกๆปี2 ปีแล้วก็5 ปีเขาจะต้องมาดูแล้วว่าเขาจะสามารถทำธุรกิจขายโทรศัพท์มือถือนี้ยังไง Okay? Yes? Are you awake or tired? No. Hungry. Hungry? We have more time before we go to lunch. Never mind, don't worry. Everything will be okay. No, okay. ทุกอย่างก็ต้องผ่านพ้นไป Another example. Pill pen. Everybody know pill pen? ทุกคนรู้จัก Capsicum. พริกหวานไหมครับ Pick one. You work in Sofa, you work in Faran, everything, pill pen. Pill pen, pill pen, pill pen. Pick one, pick one. Paper and people. เขาเป็นภาษาฮิบรูเขาเรียกว่าพิเปิล Pepper. Capsicum. Pick one. Okay. Descriptive statistics. Step 1, 2, 3. I am getting and organizing the data, the information. This example, in my field, I'm a farmer. I have red peel peppers and yellow peppers. Red pepper, when I grow, I have 5 tons for every dunam. Yellow pepper, when I grow, I get 6.5 tons for every dunam. I collect the information, I weigh the peppers, I put it in table. Very easy. ทีนี้
เราเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วสเต็ปที่1ขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่3เรามีการรวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อยมาใส่ในตารางออกมาสมมติว่าเราเปลี่ยนข้อมูลกลายมาเป็นเรื่องของพริกก็แล้วกันเรามีพริกหวานสีแดงกับพริกหวานสีเหลืองพริกหวานสีแดงให้น้ำหนักอยู่ที่5ตันต่อดูนัมสีเหลืองให้ 6.5 ตันต่อดูนัม Okay. I have the information. I have the data. Now I am farmer. I need to make money. What do I understand from this information, from this table? I'm doing now inferential statistics. I'm analyzing data and drawing out the conclusion. I want to understand what do I understand from this information. ทีนี้เขาเป็นเกษตรกรเป็นฟาร์มเมอร์เห็นข้อมูลตรงนี้แล้วเขาจะต้องมาอีกสเต็ปหนึ่งหลังจากที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อยจะต้องมาวิเคราะห์ทีนี้จะต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็วาดออกมาว่าข้อมูลที่ได้นี้มันบอกอะไรกับเราข้อมูลตรงนี้สมมติว่าทุกคนเป็นฟาร์มเมอร์ตรงนี้นี่ก็คือตัวเลขที่เราได้มา If I am farmer and I see 5 ton red pepper, 6.5 ton from every dollar of yellow pepper, what is better, red or yellow? Yellow. Yellow. Yes? Yellow or red? What do you think? What is better, yellow or red? For me, farmer, I want to grow, I want to make money. What is better, red or yellow? Yellow. Yellow. Yellow pepper. Oh, my pepper. Okay. You understand the question? Yellow. I look at this information. Of course, yellow, more ton from every dunam of yellow pepper. So, next year, on my field, yellow pepper, yes or no? No. Yes ปี or หน้า no? ล่ะถ้าเกิดว่าปีหน้าคุณจะเลือกปลูกอันไหนครับทั้งฟิวเลยเนี่ย Yellow. ทั้งหมดเลย Yellow. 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 Yes or no? What do you think? No. No, why not? ตลาดมันต้องการ ตลาดไม่ได้ต้องการพริกเหลืองอย่างเดียว มาเก็ตบุฟเฟ่ For the demand of the market, not only for the yellow people. Okay. I need to find out 2 things. Many things. For example, one thing is how much money do I get for 1 ton of yellow pepper, and how much money do I get for 1 ton of red pepper. If I get if I get for every ton 2,000 shekels, เพียงตัวเลขที่บอกว่าตันเหล่านี้ เราก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้หรอกเราจะต้องมาดูด้วยว่ามันให้เงินกับเราเท่าไหร่พริกเหลืองให้ราคาเท่าไหร่พริกแดงให้ราคาเท่าไหร่ of course this is better ton for every dollar. Of course, 6.5 better than 5, of course. But I'm thinking business, not only farming. If I get only 1,500 shekels for every ton of yellow pepper, and I get 2,000, or let's say 3,000, twice as much. So what do you think is better, this one or this one? ถ้าเกิดว่าราคาพริกทีนี้พริกแดงขายได้ตันละ 3,000 พริกเหลืองขายได้ตันละ 1,500 เราจะเลือกปลูกอันไหนครับ อันไหนดีกว่า เลดแดงพริกแดง Maybe. More information. I need more information. Let's say I get the same. 3,000 shekel for every ton. Shekel for every ton. The same. ราคาเท่ากันครับข้างหลังราคาเท่ากัน Yellow. Yellow. I think yellow is better. But maybe the people in the market, they don't like yellow people. So when I go to the market with my peppers and I say I have many tons of red pepper and many more tons of yellow, they say okay, yellow is nice, but I take 1 yellow pepper
but I take 5 red peppers. So I make a lot of farming, I grow a lot of peppers. But the people in the market, they don't like yellow peppers. It's like with your cell phones. Everybody has cell phones, but old. Late. Okay? Understand? ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคามันเท่ากัน เราอาจจะเห็นว่าราคามันเท่ากัน เราก็เลยไปตัดสินใจปลูกเท่าๆกันไปเลยฟิวเราแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งปลูกพริกเหลืองปลูกพริกแดงแต่ทีนี้พอเอาผลผลิตออกไปขายในตลาดแล้ว ราคามันเท่ากันก็จริง แต่ความต้องการมันกลับไม่เท่ากัน ลูกค้าก็บอกว่าพริกเหลืองโอเคมันสวยดี แต่ว่าเขาเอาเพียงลูกหนึ่งแต่ว่าพริกแดงเขาเอา5 ลูกอย่างนี้ฉะนั้นแล้วเพียงราคามันก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเราจะเลือกอันไหน Okay? เหมือนกับโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกัน เราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเขาจะไม่เอาบางครั้งอาจจะเป็นโทรศัพท์เก่าก็ได้ที่เขามีกันอยู่ตอนนี้ So think about the farms that you are working in so far and in the farm. Was working with Sigler and Udi Bar and Matan Bar, your farmers. ใครทำงานกับฟาร์มเมอร์ที่เขากล่าวไปเมื่อกี้ Okay. ซิกเลอร์ And Udi Bar and Matan Bar, they are my friends. Now, if you think about the farms that you are working, how many red pepper do you have? How many orange? How many yellow? Not a lot of yellow peppers and orange peppers, right? Most of the peppers is red. Yes? พริกส่วนใหญ่เป็นสีอะไรครับ Yes or no? red Yes or no? สีอย่างเรดครับเรด Red. Why do you have more red pepper than yellow pepper in the farm and orange pepper in the farm? Because people in the market, they like red pepper the best. So every farmer grows a lot of red pepper with a little bit of yellow and a little bit of orange pepper. Most of the farmers, they grow red pepper not because it's more money, because people in the market buy more red pepper than every other color. ฉะนั้นแล้วหลายๆฟาร์มเมอร์ก็จะปลูกพริกแดงมากกว่า ไม่ใช่ว่ามันให้ผลผลิตมากกว่าต่อพื้นที่1 ดูนัมแต่มันเป็นเพราะว่าตลาดเขาต้องการมากกว่าเขาก็เลยเลือกที่จะปลูกพริกแดงมากกว่านั่นเอง Okay? Yes? No? You okay? มีปฏิกิริยาโต้ตอบน้อย Okay. Okay. Because you're looking tired. Next, population. What is population? Population is the largest group of subjects under consideration. For example, I am doing a research about all the students in ICA. I want to find out some information about all of you and your friends, all the students in ICA. We have about 1,000 students here in ICA. So the population is all the students in ICA, for example. ในเรื่องของ population จำนวนประชากรก็คือหัวข้อที่เราจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนคนเหล่านี้ อย่างเช่นเขาต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาใน ICAT เขาก็ต้องไปดูตัวเลขนักศึกษาที่เข้ามาเรียนทั้งหมดนี่ก็คือจำนวนประชากรนักศึกษาที่อยู่ใน ICAT นี่กี่คนนักศึกษา Okay? A perimeter is a numerical measure of the population. For example, one perimeter could be the age, the average age of the students in ICA. ตัวชี้วัดที่เราจะใช้ทีนี้เราอยากรู้อะไรจากกลุ่มประชากรเหล่านี้เราอาจจะเอาตัวชี้วัดในเรื่องของอายุก็ได้อายุที่เป็นนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาใน ICAT เขาส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่ Okay? น่ารักน่ารัก Okay.
We said we have the population. Population is everybody. Now we have sample. A sample is some part of the population. เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของจำนวนประชากร ประชากรก็คือจำนวนรวม มวลรวมทั้งหมด แต่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ sample ก็คือตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่าง เราจะต้องเอากลุ่มตัวอย่างจากจำนวนประชากรทั้งหมดมา ก็คือหยิบตัวอย่างมา Okay. A statistic is a numerical measure of the sample. We have population, perimeter. We have sample, statistic. ในเรื่องของสถิติทีนี้สถิติเป็นเรื่องของการหาข้อมูลตัวเลข แล้วก็ตัวชี้วัดทางสถิติที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง สถิติก็คือการหาตัวเลขจากกลุ่มตัวอย่าง For example, we survey is ask, do the research about 100 students who attend ICAT, students in ICAT, for a sample. If we don't want to ask all the population, all 1,000 students in ICAT, we can survey, choose only 100 students, 10% from all the students, and that would be a sample. อย่างเช่นว่าเรามีจำนวนประชากรนักศึกษาใน ICAT เราต้องการที่จะเอากลุ่มตัวอย่างเข้ามาศึกษา เป้าหมายก็คือต้องการเอานักศึกษาเข้ามา ก็คือเราจะต้องไปเอากลุ่มตัวอย่างมา100 คนเท่านั้น ในกลุ่มประชากรรวมทั้งหมดเอามาเพียง100 คนเท่านั้น มาเป็นตัวอย่าง For example, the country of origin, where do you come from? Of those 100 students would be a statistic. We ask 100 students, where are you from, where are you from, where are you from? And then we have the statistics. เราได้ข้อมูลมาแล้ว อย่างเช่นว่าเรานำนักศึกษากลุ่มตัวอย่างมา100 คนนั่งอยู่ในห้องนี้ เราก็ถามคำถามเลยว่า ข้อมูลเราอยากรู้ว่าแหล่งกำเนิดถิ่นกำเนิดของคุณมาจากประเทศไหน คุณมาจากประเทศไหนกัน เขาก็ถามคนแรกคุณมาจากประเทศไหน คุณมาจากประเทศไหน100 คนถามไป Okay. Next is very important, so I want you to be awake. I want you to be focused. So, we'll do 10 minutes. 10 นาทีเบรก10 นาทีเบรกไปล้างหน้าล้างตา And after coming back, we have one more lesson, and then we have lunch. Great? หลังจากที่กลับมาเขาก็จะพูดอีกคนหนึ่งแล้วก็กินข้าวเที่ยง